Let's see if we can be louder than them. They are 204 strong. Okay. Let's see if you can say something about that, okay? All right, I'm gonna get out of the way, take a picture, and then we're gonna. All right, this is your time, guys. Norm ziangh hoc benx mbuo nyei ziangh hoc, Janx-Fei nyei ziangh hoc, Janx-Fei baeqv nyei ziangh hoc, norm ziangh hoc, okay? Okay, look at the camera, this is official. Okay, on the count of three, meih mbuo gorngv mbui, gorngv Janx-Fei, okay? Gorngv mbui jiex yiem jiex oc. One, two, three. Janx-Fei, nor. One more, one more. Janx-Fei, you gotta say Janx-Fei, okay? Gorngv Janx-Fei. One, two, three. Janx-Fei. That's what I'm talking about. Thank you very much. Okay, we need one person. Yietc dauh div wuov Janx-Fei nyei norm mbuox. Gorngv dangh oc, mangc gaax haaix dauh mbuo. Mbuo yietc naaiv tix hnangv. Gorngv. Except for Johnny. We need a representative to say something. One person. Females, okay, Anastasia, Anastasia. Oh, hold on, hold on. Look at me, look at me. Look at me, yiem njiec, yiem njiec. Don't go yet. Don't go yet. We gotta be united. Yeah. Okay. You guys pick. Yeah, yeah. Represent, everybody. Say. Woo, woo. Hey. All right, all right. Listen. Yie oix thank you to all deix Janx-Fei nyei family descendant daaih caux jienv everybody yiem naaiv ih hnoi naaiv. Maaih deix daaih nyei, maaih deix mv daaih. Next time, we will have more. All right? Janx-Fei! Yes, Janx-Fei! Janx-Fei, everybody. Hey, another round of applause, everybody, for the Sei Li Trio!